We, the Karbi Student Association, vehemently condemn the Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sarma, for mocking the autonomous state issue by making sarcastic remarks on the autonomous state issue by calling out Karbi Anglong as super state, which have no provision in the Indian constitutions. Such comments from the Chief Minister is highly condemnable for insulting and hurting the aspirations and sentiments of the people of Karbi Anglong. And also, the Chief Minister of Assam must be aware that implementation of Article 244A or autonomous state is the long-standing demand and sacred aspiration of the people of Karbi Anglong. And hence, insulting and mocking the autonomous state issue will be not tolerated by the people of Karbi Anglong and also by the Karbi Student Association. And therefore, we, the Karbi Student Association, appeal the Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sarma, to take the issue of implementation of Article 244A or the issue of autonomous state in serious manner and implement it at the earliest and stop playing with the emotions of the people of Karbi Anglong. Or else, we, the Karbi Student Association, will boycott him as the Chief Minister of Assam and also stop him from coming into Karbi Anglong. So this is our main demand, or this is our main appeal that we would like to make to the Chief Minister of Assam and also to the Karbi Anglong Autonomous Council CEM, Tuliram Ronghang, that playing with the emotions of Karbi Anglong will not be tolerated by the Karbi Student Association. Because of this autonomous state issue, because of this implementation of Article 244A, many people of Karbi Anglong have sacrificed their life, sacrificed their property, sacrificed their houses, sacrificed their families. Hence, playing with such emotions and mocking on our sentiments, on our emotions, on our core demand of implementation of Article 244A will be not tolerated. So we vehemently condemn Dr. Himanta Biswa Sarma and also the Karbi Anglong Autonomous Council leaders for keeping silent and also for mocking on the issue of Article 244A. Such Alhi sarpo kachepha pon Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli abang pen Karbi Anglong ajir dingkloi pen hemprek nangkehang labangso along, alangli nangtum media athengno nangkaningjedun abang, Autonomous State aputhak alam abang nonke Autonomous State kali, Super State pu alam si kaningje, lasi nelitum, pachethang kongchun abang do, Publicity Secretary in charge do, alangli ahin pensi details alam, neli kepathan ji nangchun. Alangli, ST along le tumi laso abang neli, la CM abang along so abang. Press conference. Press conference. Abang so along le, de. Press note aphrangsi abang. We, the Karbi Student Association, vehemently condemn the Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sarma, for mocking the autonomous state issue by making sarcastic remarks on the autonomous state issue by calling out Karbi Anglong as super state, which have no provision in the Indian constitutions. Such comments from the Chief Minister is highly condemnable for insulting and hurting the aspirations and sentiments of the people of Karbi Anglong. And also, the Chief Minister of Assam must be aware that implementation of Article 244A or autonomous state is the long-standing demand and sacred aspiration of the people of Karbi Anglong. And hence, insulting and mocking the autonomous state issue will be not tolerated by the people of Karbi Anglong and also by the Karbi Student Association. And therefore, we, the Karbi Student Association, appeal the Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sarma, to take the issue of implementation of Article 244A or the issue of autonomous state in serious manner and implement it at the earliest and stop playing with the emotions of the people of Karbi Anglong. Or else, we, the Karbi Student Association, will boycott him as the Chief Minister of Assam and also stop him from coming into Karbi Anglong. So this is our main demand, or this is our main appeal that we would like to make to the Chief Minister of Assam and also to the Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, that playing with the emotions of Karbi Anglong will not be tolerated by the Karbi Student Association. Because of this autonomous state issue, because of this implementation of Article 244A, many people of Karbi Anglong have sacrificed their life, sacrificed their property, sacrificed their houses, sacrificed their families. Hence, playing with such emotions and mocking. Forum nangkakuri jongsi nangklembomlang pulote kevangjilang arni abangke alangliphan abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke Jenson Timung, KSA faction pen abangke alangliphan abangke Karbi Anglong abangke vanglongle pu alangliphan boycott nangkok pu alangliphan abangke nihadhagya alangliphan abangke nelitum jari kuri nangkok. Lalo lasi আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা কেন্দ্ৰীয় কমিটিৰ তৰফে nelitum si pachunpo, pusitame kedamtang Parliament session along ilitum kachetoidun MP Horen Sing Bey aphan pusitame Central along haladak pen nangpachinidun, mate halabangso session along nangpachinidun abangke a-proposal ave pusi, thangta ave pusi nangthandun. Lasi Central Government le punon, lapen State Government le punon, lapen dak Karbi Anglong kedobom non council kachiribom atum, nanglitum theraktha. Non labangso nanglitum kachechak ahemprek pini arni kopi apotlo Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao kedo arat atum aphan pini arni anta kopi apotlo nangchongthuibom. Nanglitum si lamchak kachipilo bo. Lasi labangso Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum komantu ne sitame lapen Himanta Biswa Sarma alangli a-or adur chelar nangji. Alangliphan adur or chelar nangji alam aputhak lahelo. Alangli kopilo pachalai tai pen Karbi Anglong arat labangso hemprek komantu ne pen nangchesong, ladak komantu ne ke ahem arit chi-o pen alanglitum non pini arni anta ahem ave arit ave, latum honghap hongru lason keman nang alanglitum aphan lake nang opoman nangkuri, lake nangkelangrem lo lake. Lasi alangli Himanta Biswa Sarma pusitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke alangliphan abang pinremlo. Lasi kevangjilang arni abangke alanglitum non Central Government ta BJP, lapen State Government ta BJP, lapen non dak Karbi Anglong Autonomous Council pusitame alanglitum non amat ke jakong dobomlang. Lasi alanglitum prapjin pen alanglitum kechip, alanglitum kachechak alamchak abangke alanglitum Karbi Anglong apharman hemprek kehang nangchesong, alanglitum kachechak abangke pepleng vek nangji, pepleng te tik abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke kachesong abangke ingtontelo. Lasi Doctor Himanta Biswa Sarma aphan abangke kipu kangtung alam abangke lalo, je Karbi akhei atum abangke jok lubok thekthe rere pu pensi alangli abangke ilitum Karbi akhei aphan abangke nanglangrok, ilitum akhei aphan abangke nangchelem rong, lasonsi theklong. Lasi pini arni pen abangke nelitum alangliphan ka-condemn kangtung, alangliphan kapendem kangtung lahelo. Alangli ke la non ason jongsi alangli lason a-ot, lason